Baa koran ko, tabalik maco baa ni ko. Assalamualaikum. Salam. Om. Ah, baa kaba? Cari Dipa, Om. Lai aduak lo. Yo. Ko imbau ko. Ko tabalik baco koran ko, Om. Tabalik, Om. Hah? Patuik lah payah baco. Dari kacomato kalam tu, tu tabalik dia. Duh. Eh, cepat, Om. Cepat. Lai ka, ka pai kama? Ah, ka pai main. Kama tu? Pai lauik. Lah mareko bantuak apo, abah ka pai lauik juo, lai kanai corona anak den ko. Pai lauik ah, lo salah. Tu gaya lai pati empat tu mah. Biaso, Om. Anak muda. Ah, cari puri lah mareko padangaran ah. Nah, kito main-main sajo. Jam bara pulang ah? Jam 2 lah. 2 ah. 2 malam. Utak tak tu lah. Jam 8, jam 8. Mungkin jam 2 tu den antaan pulang, Om, main belang lah, Om. Banyak leh. Banyak. Di dalam lah. Jikok juo, Cik Rian. Sabar, anu, kek baju sudah mandi di rumah. Jadi lambat, Mat. Kita lutak anu lah. Ah, lu salah ni. Lah bini, anu, lah bini anak dia tu salah, salah je. Besok aja dia bini. Besok, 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 ini gini. Pa. Oh, Rifa. Ayo. Kamari kau lai. Iyo rancak nak, Om, yo? Iyo rancak nak, yo. Oi, kama kau? Kama? Eh, main. Kau mau bawa anak den? Nah, ado ka pantai. Dari rumah umang. Jan malam-malam antaan anak den. Iyo, jam 2 teh. Jam 2 yo, jam 8, jam 8. Dia ko jam 2 tadi dah. Oh, lo. Ko, nio jilbab ko. Nio lah, jaleh den pengen lo nampak dek tetangga den. Buat tinggal lo merek, eh? Iyo, nyo bamerek mah. Salam. Jan lamo pulang. Ah, elok lah. Pinjam santa lo mah. Nah. Capek pulang usek, Fa. Iyo. Sanjo, Mak. Jam 8 tibo rumah. Alah lamo awak pacaran, Bang, ah. Sampai bilo awak kayak giko? Bilo awak seriusnyo lai? Alah serius, Bapa. Biaso se lai. Baok lah urang gaek abang tu ka rumah salai. Bisuak baok tu. Jan iyo-iyo se, Bang. Iyo. Nah, pacik iko lah tando serius abang, ah. Ha. Ini, lihat lah dulu. Ini serius, Bang, Bang? Serius, tando jadi se dulu. Katarimo deh. Iyo. Datang ya. Eh, dah mintak serius tu, eh. Tu piti baa ko? Pakareh ko piti, ah. Capeklah, Bang. Manga Bang situ? Iyolah. Ah. Ah, duduaklah rumah yo, Bang. Manga ode tu bana caliak, Bang. Ih, tambah manis se, Pa, nampak dek Abang. Aduh, ambek tu ah. Angin ni nak lewat pado iko tu. Galak se. Ni lah baranak data dah. Alah. Bara urang anak kini? 10. Banyak eh. Bisa tiang barang nah. Patuik tagilo-gilo anak den kan. Duduak ka siko lu, Pak, ah. Oh, om pambilang bana. Biar aia je, ah. Ya. Abang ge, bah? Abang, Jang. Tu sia lah tu abang tu? Oh, om nak cubo mudo-mudo. Kaki yang wah, benar nah, makan atik dah, Ustaz. Jadi, bilo ang bawa urang yang waring. Ang jawek cek den, lanuak ang tu. Yo, bisuak. Bisuak tu bilo? Cek, cek lai. Ko lah malu duduak dalam kampuang, dalam rumah. Malu, malu. Baik ndak eh, dang. Biaso eh, anak muda biaso eh, cewek-cewek macam itu. Ado mudo nak baratua cewek den tu. Batang ratik samo cewek. Sore tu nan tanang nak urang ni. Iyo, iyo, bisuak. Ndak bisa bisuak cek lai. Ah, tolong apa capek cetek. Iyo, bisuak pasti, Bang. Lah, kini ka ma lah ko? Pulang, eh. Lai, lai. Banyak onda, onda sia, Om? Onda anggota ni sado, Om. Sultan yo, Om, yo? Yo, saketek. Tapi ndak banyak tu. Saketek. Saketek, yo. Om, yo pulang lah, Om, ah. Yo, elok lah. Tapi tak bataratik ang nak, ah. Umur ko abih dek nang, ah. Yo, maaf, maaf, maaf. Om pamberang bana. Lah, bisuak tunggu, ah. Yo. Mel! Oh, Mel! Ada. Den maleleh bakaruah lalu den ah, bembo-bembo jo den lai. Duduak siko lu ah. Ah. Lah batuka bau lalu empat setumpak den tadi ah. Baa mangantuak se makan mah. Ko anak ko baa ko? Baa. Dek ka mungkin calon minantu den tu. Nyo be basalam dek murid tu ah. Aden tu mancium tangan eh. Dek bataratik nampak kau tu. Manga baimbau den? Yo ko lalok dek kabau situ, baa den baimbau den. Tu lah pulang inyo baru baimbau den. Bakaduan lo ka den. Tu mode urang gaek baa caro tu. Lai ka siko bisuak liak, tolong temui jo den lu. Nah, keceknyo lai ya. Ah, sobokan jo den lu. Mano urinyo? Tu ka dalam, aden lai lalu, maka nampak den tanyo longkah lo den tu ah. Di ma abang ko ko? Lah jadi pai abang Boy ko yo? Lah di ma abang Boy ko kini? Telepon se lah. Aman nah. Halo. Ah, Ate. Lai jadi pai, Bang? Iyo, jadi. Ko mak lah taba, Bang, ah. Lamo bana. Ko luntur lai. Iyo, Bang, gadang lai lah. Capek lah ko iyo jadi pai, ha. Iyo, langsuang ka rumah lah, iyo lah. Iyolah, capek yo, Bang. Oi, Boy, ka ma tu, ah? Ah. Oi, ma Boy? Oi. Ba, Dek? Ado dah. Ba. Cewek panjang udah mah. Eh, iyo lah, kan nak tahu dah Boy eh mah. Ka ma dah? Tak tahu cewek bawa dah. Eh, iyo ya. Ka ma dah? Nak ado pai main yo. Oh, bialah elok dah. Ngasko ko nak ado acara dah. Nak ado cewek indak dah. Eh, alah. Laki. Nah, bisuak lah. Leson lah kau. Lai, tanang eh. Gadang dah. Dah, pai dah. Eh, dah, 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 dah. Mana itu? Rancak-rancak cuek yang buat orang nak. Iyo, rancak-rancaknyo kawin ni lah tu mah. Iyo. Tuka-tuka panjang lah. Iyo, calon bini tu sia namo Dipa. Iyo, Dipa. Kuak lo tu. Wak kadang ka Dipa lah. Telepon se lah, nah. Jadi? Jam barapo dah? Lai, mah. Jajuak ni jadi gaya dia, mah. Lah, ni mak lai, cok lai. Iyo, cok sudah awak lai, cok. Hah? Kos, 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 kos. Lah makan tu doh, eh. Kepoi-kepoi mujair. Batua dah, balaguan lu inyo, den baa? Ya lagu lah kau ni kan. Iyo. Kambuang-kambuang mujair. Nunung ko lai. Ada lagu salah. Lagu tu jan lah maino badan den dah. Tu lah lagu lai. Iyo tu den nak nio lo lagu-lagu model tu doh. Lah mah rami lah mangecek lah mah. Salah se den paja ko. Tahu dek lo. Manggok dah, dah manggok lo. Manggok lah. Rumah pian ni. Rumah nak. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Den dari rumah tamu doh. Doh, tarimo dek kau. Ah, tarimo lah dek Uda. Baa ko nak? Ni kecil lah urang gaek awak. Eh, tamu nak tamu den doh mah. Sia tamu den doh. Yo, sia bajanji patang? Bisuak je den. Tu mah tahu den, den nak itu lo kadang-kadang karajoan tu doh. Tamu kau. Dah lah, apalah, urus dah. Apalah, apalah. Samak utak ni rumah. Samak lo mah. Iko calon besan ko nak? Si Boy mah, Om. Marasa yang beriku ko mah. Kau tak iko calon besan ko doh nak? Boy mah, Boy. Eh, urang gaek si Boy mah. Eh, urang gaek si Boy mah dah. Nah, masuaklah, masuaklah, Pak, masuaklah, Pak. Masuaklah, Boy. Salah. Assalamualaikum. Salam. Salam. Assalamualaikum. Duduaklah, duduaklah. Kau dah leh dari kampuang ah. Apo tu? Udah mulai dulu. Iya, iya. Dari sana. Indak duo, capek awak. Ni sabana abak si Boy bawa mari tu, sopir tu, eh. Lai abak, bang, dek babeda bantuak tu. Tu sopir baa ko? Iyo, bantuak sopir gaya tampilan ko itu. Mantu tu sopir, saku presiden. Caliak lah gaya si Boy nah, caliak gaya bang. Iyo, iyo, iyo. Awak marah kawan kami. Awak lah kue lu, besan. Jadi, apo tujuan mami si Boy samo papi si Boy ka siko? Ah, kapatang anak kami mangecek, keceknyo yang keluarga Dipa ko manyuruah kami kamari. Yo, yang mangecek tu patang ambo, mama si Boy, mami si Boy. Yang ambo manyuruah untuak bisuaknyo kamari, manga mandadak tibo ka itu. Iyo, kalau untuak tujuan nan elok ko rancaklah dipacapek sajo kan, manga ditunda-tunda jo lai kan, ah. Iyo, batua tu. Ni malam itu si kecek tadi. Iyo. Sasak babini tu, eh. Iyo, baa tu lah pantong ko, pasal bungo aku, dek mami, dek papi tu. Kalau nan dek kami mah, tu kami danga lu dari pihak si Dipa lu, baa carito dari pihak si Dipa. Ah, beko kami rundiang lu, baa lo carito dari pihak kami. Ah, wah. Kalau menurut ambo, rancaklah si Dipa ko diimbauan ka siko lai nak dah. Ah, rancak juo kalau kayak gitu tu. Jadi awak bisa mandanga apo nan kecek si Dipa ko, apo keinginan anak baduo kan? Iyo, iyo, rancak tu mah. Tanggal bara, hari apo, bulan apo. Ah, ma anak Umi tu yo? Di ma lah dah? Pa. Oh, Dipa. Pa, anak bana rancak. Yo, Pak. Eh, Mami mah. Siko duduak, Pak. Dipa, baa yo kabar adek yo? Boy, wah. Iyo, Om. Dia kan setia jo anak abak ko, anak abak surang fungsinyo samata wayang nyo mah. Anak kesayangan abak nyo mah, eh. Jadi, ya, bilo nio Fa jo ko, bulan, tahun, tanggal tu, barang siapo. Alah, ado nak kalian marancang-rancang hari gitu, marancang-rancang tanggal baduo. Nah, tu. Lah, ado. Alah. Bilo? Bilo, Bang? September. September tanggal 12. Tahun ko. Iyo, tahun iko. Tu hari ulang tahun wak bana, anak wak bana, Pak. Nah, mungkin lo tahun ciek lai doh. Tahun ciek lai, ngai kini siko, Om. Iyo, iyo, iyo. Nah, baa tu doh. Yo, dari abak si Boy, baa, mak si Boy, baa. Awak mah oke-oke lah, eh, ya. Iyo, nah, baa tu doh. Kan alah bajaleh-jaleh dibuat. Ah. Mak lah, An. Siko lah awak duduak lah. Letak siko lah. Oke. Si Boy tu, ah. Tu lah banyak nah ciek nan nyuruak, eh, nak. Bae awak kaduan se lah. Kaduan se lah. Tukar-tukar taruih ciek nan nyuruak lah. Oh, yang jadi nomor lah. Ni sudah ini datang tadi. Au, jangan tadi parah. Karena baju bobot dengan pintar tu, Bu, eh. Ini tadi, ini penuh. Jadi, Pak Ai, nak lai setuju kan? Halo, assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam. Ah, Kak, masih samo si Boy, Kak, Kak? Masih. Baa tu, Bang? Eh, parah, Kak. Tadi nyo ngaik buek cewek tu, Kak, ah. Maso iyo? Serius lah, Bang? Ampiang lo suak banda yang taman nilai. Bang, nyo lagi samo awak kini, ah. Kak, jan Kak kecek lo, awak lagi tahu ndak? Oh. Oke, Kak. Makasih ya, Bang. Ya, Kak. Assalamualaikum. Salam. Salam, jangan telepon, ah. Mana yang berang nak lagi boy, Bang? Nak ni, ni, mungkin, Bang. Tak besawak lagi kau. Cuba lai, sama lai. Lah, cabut lai, cabut lai. Lah, kan. Apa? Si Boy, Bak. Mangai. Manganyo? Pai jo cewek lain tadi. Baa, Boy, baa kamu itu? Kawan tadi, ya. Kawan ko kawan, Boy. Ko lah jaleh. Ko lah jaleh samo Boy, ah. Dakek lah nyo, Boy. Yo, awak iyo kaduo, eh. Eh, baa ko dah? Baa, sabar. Tarancak ko anak den nah. Kaduo sia salah. Surang ko anak den ko nyo. Yo, salah duo rancak tu mah. Eh, kalau satuju bagian si Dipa. Aku ado indak doh, ama si Boy. Baa ko? Ah, tu surang ko anak den nyo, ah. Ayo ndak lo dapek kami dah tu, tergantung di anak dah tu nyo kalau indak dah tu doh. Ah, baa ko, Boy? Boy, baa. Iyo. Eh, itulah. Ndak doh den doh, ndak den doh. Beko nak lalok anak den beko doh. Baduo-duo anak den model iko lah, ka dakek lai ko mah. Kok kini ko iyo siak-siak anak gadih den maambiak. Adek, di balakang anak gadih den beko. Lain lo. Lain lo ndak, lain lo yang dibaok. Ah, labiah rancak ndak usah lai. Kami tanyo jo anak kami, si Boy baa kini sabananyo ko. Dipa lah. Ndak. Dipa pun cek lai. Dia ndak tarimo doh dah. Ndak, ndak, ndak. Ayo baduo dek ya. Ndak, ya lah batal tu den. Kami biarlah indak. Ndak nyangko den doh, Bang. Kok den yo ndak tandok doh mereko doh, ah, urang Lazy Boy. Den ndak lo doh. Lah mah. Buat kuliah. Kau rangkek se lah. Cubo aja. Indak lah, mah batal. Kaduo kan bisa itu. Indak. Ndak tarimo doh. Kau rancak lah kaduo lai. Rancak kaduo, ciang. Pacarian duo, pi. Dapek duo, pi. Rangkek lah. Iyo, den abih. Lah salasai mereko doh. Nak baulah lo. Tak tadoh. Mereko mungkin anak den, surang anak den model tu nyo ah. Dah. Imbau lah Dipa tu dah. Ibo lo den dah. Fa. Oh, Fa, kamari kau dong. Dipa, come on everybody, Dipa. Duduk, Fa. Alah, mah. Lupoan nyo lai. Bisuak tu kau mancari laki nan sawarna-warna urang dah. Tetap urang tadi tu. Jadi kau mungkin jadi duo nai kau. Sorang nak gadih nyo mereko nyo ah. Taraso dek amak, Dipa. Aden dulu maso bujang nak doh model tu parangai den. Amak kau jo dek den nyo. Nak doh, main-main di lua tu nak doh den doh. Dak pernah aden duo sakalian lah amak kau doh. Nyo duo den, iyo jo lauak nyo. Lah, lah, kini mau bana den, kini nak paralu kau manangih-manangih, kok ka galau, kok manga nak paralu doh. Anggap situ pelajaran. Kalau pesan amak, Dipa, banyak laki-laki di lua tu lai. Nan gagah pado paja tadi tu banyak. Namuah lo anak den pasang-pasang duo, sarancak ko anak den ah. Aden kukuh paja di tangan ko, Fa, pacayo dek den. Den dek, Bak, biasolah nyo, Bak. Yo alah mah, alah mah. Jan galau lo, jan manangih lo, ibo lo den. Nak makan lo beko kau dek iko doh. Ndak abih nasi den beko doh. Ibo jo abak, abak lah sakik lo. Abak ka lalok deh, Fa. Kau lalok, lalok ka dalam tu dah. Yo, Bak, lalok lah, Bak. Baa ko. Dah mereko tu anak awak. Uruslah. Nabak mah. Dia mah awak ah, bisuak dia nak indak. Anak Teddy dia nak tahu mana urus, Fa. Jadi parangai paja tu. Badan lok dia. Yo, Bak. Nyo malam lo lalok kau. Walah den ka lalok ah. Pailah ka dalam lai. Yo. Lo lah lalok. Pailah ka dalam dulu. Mak ka kawan lah. Arisan.